durante unos 10 a 15 minutos se intenta abrir la puerta nuevamente. Esto puede ayudar a reiniciar el sistema de bloqueo. En otros casos, el problema podría estar en el sensor que detecta si la puerta está completamente cerrada. Este sensor, si está sucio o defectuoso, puede evitar que el mecanismo de bloqueo funcione correctamente. Inspecciona la zona de la puerta y verifica si hay algún residuo o suciedad que pueda estar interfiriendo con el cierre completo. Limpia el borde de la puerta y el área de cierre con un paño húmedo y asegúrate de que no haya objetos atrapados. Si estos pasos no resuelven el problema, es posible que el mecanismo de bloqueo esté dañado y necesite ser reemplazado. Este tipo de reparación generalmente requiere la intervención de un técnico especializado,